بسم الله، السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم قناة مطبخ أم ياسين. اليوم حنوريكم فطور صحي، واللي هو فطور كذلك ممكن تستعملوه في فطور ريجيم، ولا كي تكونوا برا في يعني في مكان وين ما عندكمش واش تاكلوا، يعني يقدر يكون يعوض وجبة كاملة. Soyez bienvenue sur votre chaîne مطبخ أم ياسين, Cuisine Om Yassine. Aujourd'hui, je vais vous montrer une recette qu'on la prépare à base de pain. هنا عندنا ماشي أنا نوريكم، عندي هنايا بسكوت كامل ب6 حبوب، بسكوت complet aussi gras. Vous avez les grains de fenouil, les grains d'anis, les grains de lin, les grains de sésame, les grains d'orge et l'avoine. Ce qui concerne l'avoine, je le considère comme sucrerie. Ici أنا عندنا زريعة البسباس، حبة الحلاوة، زريعة الكتان، الجلجلان، الشعير والشوفان. الشوفان هنايا نعتبرو سكريات. عندنا بسكوت، أنا نقول لكم هكايا، là je vous dis comme ça parce que je vous montre et vous avez le choix de faire ce que vous voulez, ou bien le pain que vous avez à la maison. ولا الخبز اللي يكون عندكم في الدار. دوك نوريكم طريقة كيش نرجعوه بسكويت محمص. عندنا بسكوت هنا محمص عادي بدون سكر، هنا نستعملوه لصحاب الريجيم. هنا الريجيم يلزم ينتبهوا انه القمح الشوفان تعتبر سكريات. le blé et l'avoine sont considérés comme glucides. Là c'est sans sucre. Là c'est des biscottes à l'avoine، بسكوت بالشوفان. بسكوت بالشوفان هنا راهو بدون نخالة، يعتبر سكريات، يعني ممكن نعطوه الأطفال ذوي الحركة ولا شخص عنده كثير الحركة. Là, il s'agit de biscottes à l'avoine sans sang. Il n'y a pas de sang. Alors, la sang qui a là, c'est هذه النخالة. Le sang هذه القشرة اللي راهي تشوفوها تجي من الفوق. لا صان هي المفيدة في الشوفان. الشوفان هنا نعتبره سكريات، تشوفوا فيه كاش عامل، مي إذا كان بالنخالة تاعو أحسن ما يكون. والآن دوك نعاود نشوريكم طريقة هنايا كذلك. سمحوا لي نحي هادوما لي باكي، أنا نحبهم هنايا علاش يجوني سهلين. en même temps là j'aime ces paquets là parce qu'ils sont pratiques. En plus de ça, j'ai des étuis فيها يعني غليفة فيها 3 شرائح كما تشوفوا، des étuis à 3 biscottes. Alors comme ça je peux les préserver pour une longue durée. Bon, pas une longue durée، نقدروا نحتفظوا بهم لمدة ماشي نقول لكم طويلة، يعني انها نستهلكوا الكمية المناسبة. بسم الله على بركة الله. هنا ناخذ هاك تشوفوا هذه لاكري كيما اللي عندنا في الكوزين واسمها في الفرن ديالنا. هذه الشباك اللي موجود كذلك في الفرن ديالنا. Là, cette grille-là, on peut trouver la même identique dans notre four. Qu'est-ce que vous prenez lorsque vous avez du pain qui est encore moelleux, ou bien un pain de mai, إذا كان عندكم خبز هي شويه طري والاخر، قطعوا شرائح لصقوهم هكا في الوسط كيما ندير هنا. là comme je suis en train de vous montrer avec la serviette, vous les disposez comme ça كيما نوريكم بالسربيته. تحطوا الخبز تاعكم شرائح هكذا، والسنيوه تكون تاع الفرن من تحت باش ما يطيحناش الفوتات. Là, et vous mettez un plateau en dessous, comme ça les miettes ils vont pas tomber sur votre four, vous n'allez pas abîmer votre four. Aussi, il restera propre. Vous les disposez ainsi, ils seront en position, pardon, يقعدوا لكم هكا واقفين. تحمصوهم، تشوفوا نتوما عينكم ميزانكم، تحمصوهم بزاف ولا شويه. C'est à vous de voir comment vous voulez les griller, beaucoup ou bien un petit peu, juste les faire sécher et vous aurez du biscotte. هذا فيما يخص طريقة تعاملي مع الخبز المتبقي. أنا ماهوش عندي موجود،
قلت لكم انني نستعمل بزاف الخبز الكسره ولا تاع الشعير. moi j'utilise beaucoup de galettes ou bien celle d'orge ou bien du blé complet, ça dépend les jours. Alors j'en ai pas dans le pain boulanger. الان ندوزو المكونات. maintenant on va passer aux ingrédients. لا الان راح ندوز هنايا ندوزو المكونات. المكونات كما راكم تشوفوا هاي ليك سهله. عندي الاساس هو زيت الزيتون، معدنوس، معدنوس راني وضعت معاه شويه ملح. là j'ai huile d'olive, persil haché, un peu de sel. là que vous voyez j'ai mis un peu de sel. عندي 3 حبات بيض. عندي البسكوت ديالنا اللي حنحطوه دوك تشوفوه نفتحوه. Aujourd'hui je vous montre cette recette parce qu'ils sont nombreux qui m'ont demandé qu'est-ce que vous mangez le matin. Aujourd'hui je vous montre qu'est-ce que je mange le matin. Ça dépend, des fois il y a du fromage ou bien il n'y a pas. Et des fois ça dépend les jours. كاين بزاف اللي قالوا لي واش تاكلي نتيا الصباح. راني نوريكم مالا واش انا ناكل الصباح ربي. هاي قطعه البسكوت ديالنا اللي حنغمسوها. فيما يخص حب الريجيم هذه الطماطم للتزيين وريقه معدنوس. لا سي كيلكو tomates orange et rouge cerise et une feuillée de quelques feuillets de persil. Comme ça je vais décorer juste pour décoration. Mais le principe se trouve là. الاساس هو موجود في الزيت زيتون, l'huile d'olive, le persil haché, le sel, les œufs et notre biscotte. الاساس هو في الزيت زيتون, المعدنوس المقطع, الملح والبيض. فيما يخص الانسان اللي يكون عادي ناخذ 3 حبات بيض كاملين. ce qui concerne une personne normale on prend les 3 œufs. En ce qui concerne ceux qui veulent faire un régime, on va prendre un œuf entier avec 2 blancs. فيما يتعلق بالناس اللي حابه دير ريجيم تاخذ بسكوت واحد مع معدنوس ملح و2 بيض مع بيضه كامله. حنوريكم الطريقه. Là je suis de retour. Comme vous voyez, j'ai un jaune d'œuf et 2 blancs. هامليك الان كتشوفوا الطريقه. الصفارين بيض الموجودين هنايا هامليك والبياض تاعهم هنا وحبه كامله. نقوم بمزج مكونات هذوما الطريقه هذه. انا هنا ندير معليش البيض pourquoi les œufs pour comme ça je vais contrôler le protéine, nombre de protéines ou même temps les calories. هنا باش نتحكم في البروتين يعني الحريرات اللي نتناولها نحتسبها. المعدنوس المعروف بخصائصها من بينها فيتامين سي, le persil qui est connu pour ses vertus pas mal de vertus, aussi la vitamine C et le sel. j'ai mis un petit peu الملح درت قليل لانه نتفادى الملح خصوصا انه يحشدنا الملح. Là j'évite de mettre beaucoup de sel pour éviter la rétention d'eau. Moi je vous montre la ratio, mais personnellement d'habitude j'utilise les 3 œufs complets. Alors هنا نحطو حبة البسكوت تشوفوا في الصحن. Là je mets notre biscotte comme vous voyez, notre plateau. Pardon, je m'excuse سمحوا لي على الصوت. نحطها هكا نخليها تشرب. هنا تحبوا تستعملوا البسكوت 3 حبات كامله في هذا البيض. Là vous pouvez utiliser les 3 tranches de biscotte dans cet œuf là avec cette quantité d'œuf, soit vous utilisez juste avec une seule biscotte ولا تستعملوها مع بسكوت واحده. انا حنوريكم انا حنستعملو في واحده فقط. خليه يتشرب مليح لانه قد ما يتشرب يجيني طري
parce que autant qu'il l'absorbe, il sera plus tendre et facile même à manger. Même l'huile d'olive, il va aider. même زيت زيتون راح يحسن ومم في نفس الشيء في نفس الوقت زيت زيتون يعطيه مذاق ومام في نفس الوقت يعني يعطينا الفايدة تاع زيت زيتون. هنا المقله ديالنا راهي سخونه، هاي سخنت المقله ديالنا. نوتر بوال لي شاد وزالي فوا راك تشوفوا الكميه تاع زيت زيتون اللي حطيتها، يعني ماشي حاجه. لا vous voyez combien j'ai mis d'huile d'olive. J'étale avec un pinceau, j'enlève du feu parce que j'ai pas envie de friture. نحيها من الفوق فوق النار باسكو ماني ماشي محتاجه انها تكون والزيت تاعنا يتفحم. نعاود نحطها. لا je vais mettre notre biscotte. Bismillah. Là, je vais mettre, j'ai mis notre biscotte, comme vous voyez. Bismillah, on dit toujours Bismillah. هنا حطيت البسكوت تاعنا يطيب، راح نطيبو على الوجه جهتين. Je vais le faire cuire des deux côtés. Je vais vous le montrer dans notre plat. ودوك نوريهوكم في صحن التقديم. Je la décolle. نحيها هاي ليك بلاك تشوفوك شاي طابت من الوجه الثاني. حنطيبها هاي طريه. تحبوا تخلوها يعني البيض خضر يعني ما طابش مليح كيما نتوما تبقى ذوقكم. si vous voulez laisser vous ne voulez pas vraiment la cuire vous pouvez, ça reste votre goût. والان ها هي البسكوت تاعنا امامكم. طريقه التزيين ديالي كل واحد يبقى له الاختيار في التزيين. chacun il a sa façon de décorer. voici notre biscotte comme je l'ai déjà dit. je vous souhaite bon appétit. à la prochaine. نقول لكم شهيه طيبه والملتقى ان شاء الله.